No nii, hümnid kuulatud, kõik kohe selleks mänguks valmis ja sestab. Nüüd kui see avavilega kõlab, siis pole ka kahjust põhjust karta midagi. Taas päris suured jõud on Leedu ette viinud, tuleb nüüd senderdus ka sinna tagumisse tsooni, seal on üks mees täiesti vaba ja saab selle palli jätkat ka veel sinna. Nüüd tuleb senderdus sinna esimese tsooni ja saavad seal löögile ka meie õnneks. Kaks standard olukorda lahendas seda seera, et sealt löödi korralikud väravad ja nüüd tuleb senderdus sinna esimese posti ja suunas taas tuleb. Kui raksin seal Urmonasega korralikult võitlemas, tuleb senderdus sinna värava ette ka seal. Jääb veel palli lahti, tuleb löök ka ja suudab sealt selle palli välja tuuval. Jesse Luunas avab siia paremale äärele, kus on Dovidaitis. Dovidaitiselt tuleb ka senderdus seal. Nüüd proovitakse ka ja jääb kuiva. Selle pallini. Kui raksin endiselt. Smirnoviga otsivad seal kokku mängu, kui raksin nüüd kastis ka on löögi, on tulemas lööb ja lööb ära! Eesti läheb 40. minutil seda mängu juhtima ja Daniil Kuraksin lööb taas värava, lõi taga esimeses mängus värava ja nüüd taas nii oluline värav ja nii magus värav siia esimese poole. On ka mõned erandid, noh, avapoolel keskaitses mänginud Tutškinas, oi! Ja leedukad on kastis ja tuleb sealt löök ka. Ivanov särgi maha ka. Mitte siis oma tärki, aga seda vestikest, mis tal peal on. Ja nüüd Shane siin otsimas varianti, kuidas rünnata. Ja liiab sealt Usta läbi! Ja Usta lööb värava! 76. minutil Daniel Usta lööb oma selle turniiri juba 4. värava. Ja Eesti asub 2-0 juhtima. Ja purjetatakse küll sedasi praegu siin selle turniiri võidusuunas. Mäng käib. Eestil 2-0 edu, siis Daniil Kuraksin avapoole ajal, kui siin nüüd tuleb korralik löök, aga lagus kontrollib seda. Ja ongi Vile kõlanud Eesti U17 koodis, võidab selle UEFA sõprusturniiri, suurepärane mäng täna.